Duarbagori APHLC hoi pen kardom pilo, lapen adunthu dak 26 nong Duarbagori arat do-an, la APHLC aphan kekroi arat atum-an sitame nelitum APHLC ahin pen ning kangsam akardom pajirlo. Lasi nelitum dercharlo, Duarbagori arat aphan nelitum kepachini kang kepachini. Sitame ning binangne nelitum laso khei kesung along APHLC ahin pen ke nelitum non election remdet pu nelitum kiripupji ba khei aphan nelitum kechisongsedetji pu kali. Nelitum aphan ning khei tame, pen nelitum, nanglitum Duarbagori arat kesung along nangarjap dun thipji, kevang kevang an tame, pen nelitum aphan ning khei tame, nelitum kechisong abang ke ingtonte, lapen kechisong bom ale, nelitum ke rat aphan khei kesung along ke arjap bomlo, kedamtang anta, pen non ta arjap bomlo, pen kevang kevang anta nelitum arjap bomji. Lasi chorolo, nelitum Duarbagori APHLC committee ahin pen Duarbagori arat aphan je nelitum nangtum along ke nangpali un-edet ta dolo. Sitame nangtum khei kesung kechinisi ba nangtum khei virdet na kematha ajoine si nangtum nelitum aphan APHLC aphan vote nangjoksi nelitum pangrumpet 2349 avote Duarbagori arat atum nelitum APHLC aphan ning kangsam pen vote nangjoklo. Lasi nelitum thang nangpajir movedet sitame nelitum lamthe pen nangtum aphan nangchorolo, lapen ke hirjume sitame nangpajirlo, lasi kevang kevang an sitame nanglitum APHLC along nangchisongdunpo, nangchelam nangchetongdunpo pusi nelitum ning thelo, lapen nanglitum sitame antote nelitum aphan hirjume nangpidun tha, lapen jakong hera nangpidun tha, nelitum thang nangrap move, non ako ke, kopi pulo ma pulote nelitum along tangka maha ave, athema nelitum ke ruling party atum also, la nelitum tangka maha do, nanglitum aphan nangpi pajirji aphan ta do, ko ave, ason kalidetlo, nelitum avedetlo, sitame ning thelo, nelitum nangpajir move sitame, nanglitum kevang kevang ale election an sitame, non MP election nanglepo, pen town committee election nanglepo, laso kilo ke MLA nanglepo, laso election along sitame, nanglitum kengkam isi ta aphi chiru ire si, antote aphrang nanglitum kengkam nangchokpo si, nelitum ning kepon nelitum si hin. Lasi, nang Duarbagori arat aphan nelitum thang pajir move, kedamtang election. Lapen nanglitum sitame antote nelitum aphan hirjume nangpidun tha, lapen jakong hera nangpidun tha, nelitum thang nangrap move, non ako ke, kopi pulo ma pulote nelitum along tangka maha ave, athema nelitum ke ruling party atum also, la nelitum tangka maha do, nanglitum aphan nangpi pajirji aphan ta do, ko ave, ason kalidetlo, nelitum avedetlo, sitame ning thelo, nelitum nangpajir move sitame, nanglitum kevang kevang ale election an sitame, non MP election nanglepo, pen town committee election nanglepo, laso kilo ke MLA nanglepo, laso election along sitame, nanglitum kengkam isi ta aphi chiru ire si, antote aphrang nanglitum kengkam nangchokpo si, nelitum ning kepon nelitum si hin. Lasi, nang Duarbagori arat aphan nelitum thang pajir move, kedamtang election ahut nelitum campaign kevang ahut sitame, lasi nanglitum alongsi jakong herang do, nelitum aphan je jakong nangpiji nangpipe sitame, non la nelitum kechisong bom, la Sixth Schedule kepangtangji, lapen ke khei dongri aphan ahoi adui pen nelitum chenglok kechelangji aphan, lapen non sar servan kep sitame kepachunji aphan sitame nelitum cherap chetongdun bomlo, lasi kevang kevang an sitame nelitum ke nanglitum rat along kedo. Thik sonta lasi nanglitum sitame, rat atum sitame nelitum along nangdodun tu, nelitum ahirjume ke lan melo, nanglitum aphan thang le nangpi move sitame, nelitum ke sitame nangtum aphan nangchimatha do. Lasi sonta thak si nangtum aphan nangchimatha pon bom tu. Lasi pini Duarbagori arat, APHLC aphan kekroi arat an aphan sitame, nelitum la-an si nangtum aphan choningri thekchotlo. Lasi kechokche kelele nelitum election campaign ahut keningje, keklem kedam sitame nanglitum nangpakengdunpo pusi, non kevang kevang election an ke nangtum si nangcherap nangchetongdunpo, ba kechok kele, ke kelele an sitame nangtum nangpakengdunpo pusi nelitum ning thekpo. Lasi neli lamthe ke, lamthe pini Duarbagori arat aphan choro thekchotlo, lasi ma nangtum non election nelitum pen hai pusi nelitum ning oi-e, athema Duarbagori arat atum vote nangkejokje kali, nangjok, nelitum chini, sitame ladak ruling party atumsi proxy vote pen kechepahai, aron re pen, alangtumsi jakong berang pen, kether kehap pen. Karbi Anglong akemang aji dingklui pen akemang chunji ma chunche ma lake kaiketa kematha kedo. Sitame pini itum akhei, itum Karbi Anglong non la leaders pu kachekrong atum, intellectuals pu kachekrong atum kaiketa monit aphan aning kepabi dokok. Depression pu abang tadi, depression aning kepabi. Mane un-elo, klem un-elo, chokchelo, nangtum dong he klem sitame un-elo pu nang monit aphan aning kepabi dokok. De nangtum kachesong ke un-elo kok di. Nangtum APHLC pen ke nonsi council nangpon ingin ne der nangpot nangtum kachesong ke lake le un-elo. Pu lasonsi monit atum thek kere atum intellectual atum lasonsi nangpudundun. Sitame itum kachesong abang ke lake ingtonte der nangji. Itum aphan abang ining nangpabi abang kaiketa, itum ining abang chepabi bide si kaita ining chepathe pon hedi labang si kenangsot. Lasi nelitum kadokave dak Dolamara along itum ajirpo jirpi itum a-youth atum an itum chepangrong si non pen abang ke kedamtang kedamtang non ephrang kevang abang ke, non ephrang kevang non ke, non next abang ke MP election ako MP date ako MLA, MLA date ako MAC election si. Non ephrang kevang abang ke ahok ahak chesong pidun nangpo, itum akhei aphan chesong pi nangpo, itum alongri aphan chesong pi nangji, itum ke Karbi Anglong ke, itum ke hako pen ta itum akemang do, itum ke 244A pen chenglok, itum non ako non ove kimi itum, itum akemang ke lake Sixth Schedule chunvek nangji, itum laso aputhak kosonsi kepaplengji ma, laso aputhak kaiketa nelitum youth ahoi pen sitame itum Dolamara non ove kimi atum sitame angsong marja pen thipo, lapen chesong rapet lonang, klemdam rapet lonang, non ephrang kevang abang chunvekpo lapen kechunlo pu abang si ning thepon. Lapen ne lam la-an ta ding-o-elo ne ta.